K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Xaqxookeb' aran li tenamit chi ilok, ut eb' li xb'eenil li tenamit yookeb' chi reetz'unkil, neke'xye: Jalanaq chik kixkoleb', chixkolaq rib' xjunes, wi a'an li Kristo re li Yos, li sik'b'il chaq ru. Jo'kaneb' ajwi' laj puub' yookeb' chi reetz'unkil, ke'nach'ok chi xyeechi'inkil vinaagr ut ke'xye re: Wi laa'at li xreyeb' laj Judiiy, kol aawib'. Wank ajwi' sa' xb'een li Jesus jun li eetalil tz'iib'anb'il chi jo'ka'in: A'an a'in li xreyeb' laj Judiiy. Jun reheb' laj maak t'ust'u chiru krus yo chi xhob'b'al li Jesus. Ma maawa'at tab'i' li Kristo? Kol aawib' ut choohaakol ajwi' laa'o. Ut kiq'use'k xb'aan li jun chik. Chi moko li Yos nakaxuwa ru, us ta juntaq'eet li rahilal yookat chi xk'ulb'al aawochb'een. Laa'o yaal naq qak'ulub' xk'ulb'al a'an xb'aan naq xq'ajkamunkil li qab'aanuhom, a'ut a'in maak'a' k'aru li ink'a' ta us xb'aan. Ut kixye: At Jesus, chijultiko'q aawe naq tolate'elq rik'in xnimal laawankilal. Kixye li Jesus re: Relik chi yaal ninye aawe naq hoon ajwi' wanqat wik'in sa' linloq'laj na'aj. Raatin li Qaawa'.